Bebakno kha kaham tei hambai yapharo. Chwng tini Jirania Mohokumani bwkhaktwi Jono Sikha Divas tai Gono Mukti Porishod ni 75 bosor kamani salno rwgwi chini 27 December o no Jono Sikha Divas sal tongphano hati barsa romwi chini o dinno palainani bagwi chini kendriya committee ni siddhanto onusare tini paithak sal 2 tarik, tini chwng Jirania Mohokumani bwkhaktwi Mandai o chini Jono Sikha Divas tai Gono Mukti Porishod ni 75 bosor kamani salno swnamjakha. Belai khe khatok khajang bisingtwi no chwng tini o jaga palailaikha. Tamo hwnmale o Jono Sikha Somiti no chini Tripura rajyo o chini lukurokno, Tripura rajyoni lukurokno, bishes khe Tiprasa dophani takhuk bukhukrokno sicharwmani sal wngkha Jono Sikha Somiti ni sal. Sudu sikha ni andolon ya, chini hukumu mukumu mwthang narwknani je lorai, chini hukbano mwthang narwknani je lorai, chini je tongmung chamung, kusanskar, raida chaya, bono kaham khe lorai Jono Sikha Somiti ni bisingtwi o jaga songchajakmani. Belai kheno khatungmani kok, o Jono Sikha Somiti ni bisingtwi no chini hasteo prothom koktang, koklop, kerang kothoma tei kerangbo khaiwi jata, theater, swinani chorcha borcha khaiwi lukuni bising twlang thanani Kokborokno je choba o Jono Sikha Somiti ni bisingtwi no ajijakmani. Aboni bisingtwi no terek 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 khaiwi poroborti somoi rajniti lorai wngkha, Gono Mukti Porishod swnamjakkha, Gono Mukti Porishod swnamwi prothom 1948 salono mani kok Kokborokno lekha porani bebostha ma khainai. Chini tamnai o jorao hajar hajar Hindustan Pakistan wngwi o jaga Pakistani Hindu rok India o hapaikhe India ni thuruksa rok Pakistan o thangkha, aboni bagwi chini o jaga jonosongkhani je barsaimmo obo Bharat bai barimani bagwi o refugee ni somosya somadhan ma khainai. O jaga Tiprasa ni bagwi reserve gothon ma khainai khorang tisajakkha. Poroborti somoyo 1952 salo prothom bono sorkari bhabe ei dabino tisawi Delhi ni parliament o porjonto 10,000 twlang thangwi o jaga Tiprasano bachirinani chesta khaijakkha. Hai kheino o loraino kotor khaikha. O loraino kotor khaina thangtini onek neta kormi jelkhana o chobwi tongwijakkha. Tripura rajyoni jelkhana ya, Hazaribagh hai jelkhana, Vellore hai jelkhana twlangwi chobwi tongwijakkha. Sudhanya Debbarma, tamnai Dinesh Debbarma, Obor Debbarma tei karmo khaiwi onek neta kormi chopjakkha. Kokborok bwsani dabi khaina thangtini o jaga Dhananjay Tripura kogwi butharjakkha. Bolongni odhikar no mwthang narwknani bagwi lorai khaina thangtini Ma Mohini Tripura kogwi butharjakkha. O jaga titin prothani birudde lorai khaina thangtini Kumari Modhu tei Rupusri thwi kochakha. Obo hai khaiwi Mohajonni sosonni birudde lorai khaina thangtini Golaghati o 13-14 jonani thwi kochakha. Aboni binimoye 1978 salo o jaga wansa Tripura somosto ongsoni borok lorai khai Bamfront sorkar phaiwi tere tere khe school wngkha, college wngkha, lama tongma wngkha, ha kosomani phiyogwi mankha, Kokborok bwsani sikriti wngkha, swsasito jela porishodni odhikar no mwthangwi mankha. Hai khe lorai khaiwi jokhon bwskang khe atunani chesta khai tongo, o jaga khorang tisajakkha, o Bamfront no tongthok khainani bagwi kwchak biya, kuphur biya, bini tola tongya. Tiprasa thansa wngdi khorang tisajakkha, o jaga o ses tabuk porjonto Tipraland, Greater Tipraland. Tobe belai kheno khatungmani kok, Gono Mukti Porishod je emang nukmani, je jhanda, je flag, je slogan, je bari twiwi election o bachakha, tabuk 75 bosor kai thangkha, tabuk porjonto eto akromon, kothaka, tothaka, party office swbaikha, sokha, meeting khaina riya, misil khaina riya, aboni bisingtwi Gono Mukti Porishod kintu tabuk porjonto 75 bosoro tabuk porjonto muk hisab ni kakya kho. Kintu Gono Mukti Porishod durbol khainani bagwi jara chaituknai rok borok tini kwmai thangkha. Yang kwchak ya, kuphur ya, kuphur tola tongya, sengkrak karbo khaiwi, kuphur sena tei karbo khaiwi, je somosto Bamfront no durbol khainani bagwi jara suku suku wng bachanai rok borok tini kwmai thangkha. Boni je symbol, boni je potaka, tini kwkhrang tongmani kormo wngkha, kormo tongmani kuphur wngkha, kuphur tongmani merang merang wngkha, je symbol tongmani tamo hwnai belai laini tongmani, belai laini theke tasa wngkha, tasa theke korat wngkha, korat theke rua wngkha, rua theke tamnai mum wngkha, Mum theke thaipung wngkha, tabuk anaros wngkha, obo bo tongglak. Jara ahai khaiwi khainai borok kwmanai no. Karon borok o jaga o MLA wngnani sartho, ADC member wngnani sartho, montri wngnani sartho sara tai kunu sartho kwrwi. Tiprasa ni kok sai montri wngdi, MLA wngdi, luti puti chalai di, tabuk mokol bwskango nugwi tongo. Agi bo chwng nukha, 87 theke 93, 90 theke 95, 2000 theke 2005, aboni pore 2018 theke tini 2023-24 porjonto haikhe no nugwi tongo. Abo oboni bagwi jara chwngno dukhu khainani bagwi swbainai rok borok haino kwmai tongo. Tini belai khe bwskang digo tei kaisa uanamaisa din phai tongo, takhurok bukhurok bini biruddhe bo chini borok lorai cholinai. Tamo o lorai etodin para bai para, amchai bai amchai, wansa Tripura ni kok sawi dopha bai dopha, walai rwkha, bulai rwkha, danga khaikha. Abo hwnkhe nok kaisa se hor mwchwngnani bagwi jonojati surakha ni Hindu bai Khristan nok kaisa, takhuk bai takhuk, para kaisa, walai bulai khe tisanani bagwi gobir rajniti khai tongo. Obo asole jonojatino rokha khaina buya. Jemon Tiprasa thansa ni kok sawi jara vote o bachanai borok Tiprasa ni bagwi ya. Thik ekoi bhabe Jonojati Surakha Moncho, Hindu Surakha Moncho, borok Hindu no rokha khaina buya. Asole bong vote no rokha khainani bagwi bong ei dhoroner slogan. Tei aboni biruddhe chini choba tongnai, lorai tongnai. Aboni bisingtwi no chwng Gana Porishod, Gana Sikha Samiti no chwng sorkar ni bwdang khainai, aboni porishod ni choba no hambai.